Huv dlej mas txiv Kas nyob mas tab yog sau ntsuab qhuab mas koj mas ab hlau koj xwb. Puab tsis muaj peev suav tes ca yawm hlau suav ne, hlau xav paub suav ne. Muab cov taub ua ntim rau lub nab zais npoov ko yawm npua. Mas koj puas cov lug nyob saum nplaim dlej xwb yog. Nyob tod nyob tod xwb no. Ntshe yuav moog tod moog tod ne ho. Txha ntoo xwb ob tug los yog tsis yog ne? Tsis yog. Cov cig me me nyob huv los. Lub nkawd yuav tsis moog pem. Haj poj yog nkaum sab tiag tshoj rov qab moog sab hov li ne ho. Raj pob ntoo. Ib tug mas tsim nuv ntses sab tim. Tus nqos nqos nuv ntses, txawj pob tim nuv ntses. Tau tus ntses tias tsis khom mos li. Meb tsis los tom txej koj meb lug koj lug. Khuab txuj hlua vaag sub laib lub kaum peb. Mos ob tug mas lub nkov tsi ntab tsi ua hauj lwm. Tsis muaj sab lug sab nuav, lug sab nuav. Dlaa nkuaj aav.